Poilano Sawiro Dolrok or British Sanamani Kabama Baluk Zag, Hypono Jora Krini Bagwi editing ebo, Haino Kalaitonza. Yok Hagladi, Shukagladi, Hinke Norok Nochi Kragi. Oh, Dolrok Bahiton Kahamda, so Dolrok get Kabang Madin, Romy Light Hanka any channel of video upload Kaimea, so Hanke Abo ang Tangi video upload Kaimea Abuna Kaisa reason, Tongo private reason, ang Nork Abono, Siar Kainampono, Kaito Gazard. Habuni bagi ang bad is never on Salia. Hypona dollar sentini obidim sinte kabama kok salanya abagi norok video no paya sak zora night on. Ako norok le tama asem motok jakhangan ke Bangalore thathangi da yong phukrai na nang hono chinti pra ke yong phukrai mane bororok kari diba khasusu ani subscriber tipra sa selarok tai tam khai tong mai nang khasiro yang borok tipra juk buri rok kai buini dofa bai mang ingya ke tiprao buini dofa to kha kosom rok bai nai ingya ke Bangalore thangai ri nai yong phukrai mang phainai chini tipra sa selarok bai ke tongnai sikri kha yang tipra sa selarok ke Agartala baratong hanai sarik jora ke dim sagoro beraina thangane ajago baksan ke kabaglai kusublai jak nugui phene sidda bara phaikang ke du chokogoi mang din sal par khai roiru khasusu tai tam le khaisina hono a tipra jak bri hinjang nai rok sing hai selarok no ke nus nuk bai lia nugera buini khangrai kosoro no mang kusublai tonglayu Ma mo chinong ni kaki sing khanap le o chinong ni kaki ya bonna chinong ni kaki matei bonang chekra tilangai sukchi ri me ata tola saka phuri hoiklai tongoi bo taisa sikle ingna mujung jamani paitiya yang bo sajak bo sa hangkang ke sikla sokbai chela buri kaijangna nai tongbai kha yang buma hangkang ke taisa sikle ingjangna mujung mani paiya ningna borok bonoi so bai bo nungbaila ha obo thubaila hamba tabang ke tama khaisina tabo ke tolani seibu khomo phui phunuk di dol rok sing bono baby jomate hanai de ringnai na ke pala kri jomate hanai ringnai pala kri hingke bo chini madam pk jomate ni yango choyo tal soge asanya jomate hanke bo tal soge jomate no hanai ringsiwana tangi hingkang ke bini channel ni mote bono ringnani ekdom musang ya bini channel ni bumuk simi baby jomate ni family boro fiaba bini channel hingkang ke video kosok bihiya video mangse upload khaijago abono sing family baksa ke thansa ke nairangnai norok to da nairangno sadi bini video family baksa ke songkhola ta bosor kaisa ni songkhola tuk tongbai khana amo hai video na sing family blog nei family ni borok bai baksa ke nairangnai norok to da nairang sadi ni ma babu bai thansa ke asugui family ni borok bai nairangnai sadi asugui jodi naira khangke jing bono no songi na sinai chinti prani family blogger nei amsuk bihiya talsugya baby jomate hai borok nugya kho ang family ni mung no tei mung hamya khlainai bihiya burui dol rongke tinin video orno paisinai video no bahai nangjaka kisa comment khlai sanan tapodi and video no chajagi tangkhangke video no like tai share khainani tapodi and norok ani o channel bisingte amhai entertainment video daily night tong nang sukhangke channel no subscribe khai klangna tapodi so hangke malai finai te next katal video bisingte hambai